Dini sini Pitra Moyal ni 103 khipi sini Moyal area tai lukurok ni provinsi ni matai khonolai mani tulis ram kami khapur luku ajago ni pro baike puja ro monang kaham phunok nai sini omonok tangja khongka just sini matai और जगह न मेन sini koyan ke yang dik yang ke sini osai fast bolero nai ja samay ke sini प्रतिभा soro tabok niya amo sini je ha hoda khai phaimani pore ka amai sini ritini ditoi songsaja gobbo sorbrongno Jomatia hoda ni culture secretary Dilip Jomatia boni Korea ni toi samang kabama khaijak yang sat yang ke dokter layu sini baba Korea no oi dului dongai te sini khang rogo sobanai je masa jara tai dokina te hamari rolai mung ta pone sini puja paya ko solowin dongro